โอเคสู้ស្រីបងប្អូនបាទបាទស្វាគមន៍មកកាន់ឆាណែលបេងលីសាជាថ្មីបងប្អូនបាទហើយក៏ស្វាគមន៍ដល់បងប្អូននិយមគ្រប់គ្រងកីឡាបាល់ទះទាំងអស់គ្នាបងប្អូនបាទថ្ងៃនេះគឺគេលោធំជួបគ្នាទៀតហើយបងប្អូនបាទថ្ងៃនេះគឺខាងស្មាតកំពង់ស្ពឺគាត់មិនអស់ចិត្តទេបងប្អូនបាទសុំមកសងសឹកណយចននដើកហើយបាទឥឡូវនេះកំមុនវៃ 3 ស្មាបាទស្មាហើយថ្ងៃនេះគឺខាងកំពង់ស្ពឺក៏ដូ 2បាទសៃហើយនឹងភុងនៅតដែលបាទដូ 2ដូស្មាតខុនឆាងបាទនេះគឺស្មាតខុនឆាងបាទស្មាតខុនឆាងហើយនឹងប៉ះសៃអស្កលទេបងប្អូនបាទវៃ 4ស្មាបងប្អូនបាទបន្ទាប់ពីចាញ់ខាងណយដើកនេះបាទហើយនឹងចូលនឹងពីសិចឥឡូវសុំសងសឹកវៃ 4ស្មាបងប្អូនបាទពីមុនគឺវៃ 3ស្មា บ่าปึดจิก็ครากเฮ้ยថ្ងៃนี้บ่าวบ่าสมสเรบลือติบ่าวบ่าว บ่าយើងទស្សនាទាំងអស់គ្នាបងប្អូនបាទ ចាំមើលតើតើខាងស្មាតកំពង់ស្ពឺអាចសងសឹកមកលើចននយអណ្ដើកហើយនឹងគូរិតនេះបានទេបាទបួនខាងនេះគឺស្នងកាបងប្អូនបាទបាទមានចននយអណ្ដើកបាទគូរិតបាទគូរិតប៉ាសេបាទជួបប្រគួតជាមួយនឹងខាងកំពង់ស្ពឺគឺមានបាទមានសៃនេះគឺស្មាតសៃបាទសៃភុងខុនឆាងហើយនឹងប៉ាសេអស្កលបងប្អូនបាទ บุญสมาดิเป็นสายเฮ้ยบางคนบ้านนี่คือพงบุญพงบ้านคนเฮ้ยพงบางคนบ้าเวลาก็พงแต่ดาวใส่ตรงบางคนบ้าจิตดอกการประกวดเลยบ้าจิตดอกการประกวดเลยบางคนบ้ารองจำตัวชนะตรงนี้บ้า บ่าบางคนบ่าจิตดอกการประกวดเลยบ่านี้ดมมี่บางคนบนดมมี่บ่าคนช่างดมมี่บ่าน้อยบ่ากูนี่ทมทมนะบางคนบ่าทมทมนะบ่าจะมือมือถ้าตาบูนสมาดีบ่ากูนี่มาได้บ้านจูบเนี่ยเต้บูนสมาบางคนบ่าครอบจูบเนี่ยแต่ใบสมาบ่าไอ้เรื่องนี้มันจูบเนี่ยใบบูนสมาบางคนบ่า บ่าไว้ใบสมาลหนมาเลยนี่ดักบุญสมาส่งสักบางคนบ่าข้างสมัครกระพุ้งสปือส่งสักมาเลยจอนน้อยดักให้นกกระดุดบ่าสมัครกระพุ้งสปือนี่คือนี่แต่บ่าข้างตึงบ่าข้างตึงกระพุ้งสปือบ่านี่ดมมีนี่ก็พอนะบางคนบ่าจะมือมือตาอย่างนั้นบางคนบ่าถ้าตาน้อยจอนดักนี่ บ่ากรุบกรองดําเนินบ้านเตี้ยบ่าให้ก็ข้างกระพุ้งสปือทรงสักบ้านหรือเหมือนบ้านบ่าแล้วนี่จิตจับดามเฮ้ยบ่าเวลาก้องกระพุ้งใต้ต่ำดังต่ำบ่าได้เสร็จต่ำรุ่ยประกวดบ่าบ่า บาลานีจับดามเฮาโซนสมาสวีดำบงใจปีกรุดบาบาลานีบอบาเปลคานาบายังไม่ใช่บาลปวดบากรอบดำบง บ่าเอ้ยตะโกนแล้วกูบอลปุ้งแล้วก็เอ้ยรู้ไหมบ่าจับบอลดมีบ่าคนช่างคนช่างก็เลี้ยงปีกโฮมบ่าเกย์ส้มใบใบไปเลยบ่าบอกโกไปเลยใบโกไปเลยบ่าแล้วบ่ารู้ไหมบ่าสวีดับบุ้งเต็มปีกรุดโจกระยำคนช่างใบใส่ใส่ใบบ่า โจได้มาค้างบ่จอนอัดเนื้อเต็มบุญ
ba đi ba đông bốn ba xem xe ba ok bông bốn ba zero and zero score bật tụ zone smart ba đi sử vi chen pi pa xe bông bốn ba xe khang phương spử ba sử vi màu hái mà chôn cả nhàm chôn ba ba lại chôn ba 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 lại đấm đi vai chôn cả nhàm chôn rồi vinh ba ba đá vào hot pa đại tì ba ở phá đại thêm bốn bà là ni tận tu môi tận sơn bà khang cấp phong sư môi bà thêm nói sơn mò hơi mà chôn cả nhầm đợt bà lại chôn chôn vai chôn bang chôn bà là ni tận tu pi bốn bà tận tu pi two and one a two and zero ở trên sải bà tận tu pi tận sơn bà lần đi sử vi tranh pi khang cặp phương sư mong một cặp tiết mò hỏi mà chôn cả nhâm đặc bà lại chôn cái bà lại đi bay bà vay phốt bang bà phung bà lần đi bật tụ bay tôi lòng sôn 3 and 0 score bà lần đi sử vi trên pi khang cặp phương sư mong cặp tiệt bật tụ bay tôi lòng sôn mỏ hái ba phân lo cả đào ba nhẹ nhẹ rồi viên cho nên nó còn đang bà lần đi bật tụ buôn tôi lòng sôn bà bật tụ buôn tôi lòng sôn sử vi trên pi khang cặp phương sư mong phồn ba mỏ hái pi phương sư mà cho nó tròn ba bà lại nói vay cho cả nhầm ba ọt bà lê tê mà chạp bà lê nói bốn ba chạp bà lê nói ba ọt bà lê tê bà lê ba đô bốn ba trên xe ba thêm hữu rực bà lê sử vi chanh pi hữu rực ba tự hỏi tới chỗ thân mạng phùng ba lại phùng vay tra về lô bên tên ba mang lớp tem đâu ba đi ba đô bốn ba đô trên xe ba thêm cái phong spư ba đi vi trên màu hai trên thực ra ba là đô đã chôn vai vi đông bốn ba bà là ni sử vi tranh pi chọn đại vật tụ sôn tôi đang buồn vị ta hai pi chọn ta chôn thọ phong bà lại phong vai cho bằng nén bà là ni vật tụ mui tôi đang buồn thêm chọn vuan thêm cái phương sư phổ bà vật tụ mui tôi đang buồn tranh sử vi pi chọn đang buồn vì chạy bị chọn tới một đoạn tiết cho thợ phùng bà lại đồng mi bao bà bo khót băng bà đồng mi đấy cứ khôn trang một con bà đi dự vi chạy pi cặp phương sư bà dự vi mà hơi pi phương sư mà cho cả nhà tròn bà lại nói vay bay băng bà vay cho có ba lông vốn ba lô cu pi bà ấy là ni ba đô bốn ba đô trên xe ba thêm nồi bà là ni sử vi trên pi nồi ở trên pi tròn bà tờ hai pi tròn ba tờ châu cái nhâm tờ mi còn ba ôi ba nhẹ ba tròn còn dây kho ba lý ba đô trên xe ba có phương sử bà đi sử vi chạy bị khăn phương sư mò hỏi mà chô thân nọ bà lành đạc vay tạc rồi bà trên cái đạc ớt bà đây bà là đi bật tụ pram bốn bà pram tôi đông mùi 5 and 1 phương sư 5 bà sử vi chạy bị khăn phương sư bà mò hỏi mà chô cả nhằm chôn
Ba ba lên đăng đăng bao. Ba. Ba đi ba đô chơi sẽ ba thêm nồi. Ba đây chơi sẽ bị phi chôn một con. Ba lần đi sẽ bị chơi phi chôn. Từ hai phi chôn sẽ chôn cả nhau khôn trang. Ba lại phông, phông vay ba. Cô rớt sẽ về ban. Ba. Ba lại đăng đăng bao. Ba sẽ về ban vinh. Ba lại xây. Xây ba cho băng nồi. Ô hôi. Lo mẹn tên. Ba nồi băng cho băng nà. Ba lần bật tu pi tu lòng pram. Ba thêm chôn thu thêm của tuôn sư. Phải. Ba lần đi sử vi chanh phì chôn tơ mùi cơ rộp tiên lòng phun. Pi tơ hai phì chôn ba tơ chô gà nhằm khôn trang. Ba khung khung bay tra vía. Ba ra về phật băng phong bà lý ba đô trên xe vang của phương sư bà đi sử vi chanh phi cực phương sư bông bôn mò hói mà chôn cả nhằm nói bà lại nói bọc trên tờ cờ ba bạch băng bà đi ba đô bốn ba đô bất tu pi tu lòng pram sự vi chân pi cho một con bà sự vi chân pi cho tơ hai sai trong tơ cho mà say ba đang cho bao bên say cho bao bên bao ba lo men ten say ba anh đi ba đô con ba đô thằng hàng thêm cho phương sư chen sư vang phương sư thế ba lần đi giờ vi chơi pi cái phương sư là bắt đầu pram tới lòng pi ba giờ vi màu hói mà châu thọ tròn ba lần đắc vai bay băng ba chơi được cái ba bay chơi được cái tròn châu châu ba còn châu ở toàn tiệt mình ba lần đi ba đông bốn ba chơi xem ba thêm tròn thế bà là ni sử vi chân bị chôn bà là bị tụt pi tôn pram tàu thai bị chôn bà từ chỗ thợ khôn trang bà lại xây ba đang nhậu ban bà lại đang ba hia ô hôi ba hia đã mà với nhau vốn ba ôi ba là mình bành mình nên mình cười tiếng vốn ba ai là đi đâu mà tụt ba ở đâu thì ba sử vi chân pi cái phương sư và giống vì màu hói mà cho phân hận đạo bà lại nói bao bà đi bao đô chen xe ba thêm nói và tụ phi tôi không pram tụi đây bà đi sử vi chen phi chôn tầng hai phi chôn tầng ra ư ba chen hai ông vôn bà đi bà đô chơi thì ba thêm cái bông sư bà đi sử vi chân pi cái bông sư màu hói mà chô thân họ tròn bà lại đang đang bay lo bên tên bà tra về phốt băng phốt đầy nè kào thêm vốn bà đi bà đô chơi thì ba thêm tròn ok bà lần đi sử vi chân bị chôn và tay hai bị chôn thì xài trong thời chôn cả nhằm xây bà lại xây vai bay băng mặt rồi bà ok một con bà lần đi sử vi chân bị phương sư mà hỏi mà cho thân họ bà bài nói bao bà giờ bà nói vinh bao mặt rồi bà thọt băng nói ba lý bật tụ bà môi bôn bà môi tôi đồng phí cổ rộp sách and to score ba lý sử vi chanh phí cổ phương sư mô mô cổ rộp tiết ba mò hói mà chô cái nhằm chôn
bà là đắc đắc bao bà bà đi bà đô bốn bà đô trên xe ba thêm tròn bà là đi thủy trên phía tròn không hôn ta hai phía tròn xài trăng tới chỗ cả nhằm xây bà lại đồng ý vay nó bên tên bà ô hôi bà cho lo ra đồng ý bà khôn trang bà đi bà đô bốn bà trên xe ba thêm phương spử bà đi vì trên phía phương spử mà hỏi tật râu bà cho nhuận tí bà đi bà đô bốn bà đô bà đi sử vi chanh phí chôn thật hai phí chôn thật răng bà chanh mì cổ tiết hai chôn bốn bà đi bà đô chanh sư vang phương sư bà đi sử vi chanh phí phương sư mà hỏi mà chô thật chôn bà lành đắc đắc vay bạch băng bà bà đi bà đô thứ hai con bà chén xe ba thêm tròn bà đi sử vi chén phi tròn từ hai tới chỗ thân nọ con trang bà con trang vay bà lọc bằng bà bà li bà đô bốn bà đô bà sử vi chen phi phương spư mò hói mà chô thân chôn bà là chôn vay bà chô thân họ bà thật thư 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 vô bà răng bốn bà thật thư vô bà li bà đô chen xe ba thêm chôn tự phi tôi không mua đài and score thêm chôn thu thêm phương spư xịn bà li sử vi chen phi chôn vì tờ hai bị chôn ba trên tờ cái đầu tiên bị chôn bốn bà khôi sẽ bị chia ra chôn ba là đi ba đô bốn và sẽ bị trên phi phương sư mà hỏi mà cho cả nhầm nổi ba là anh đang bọc lực ba bọc lươn na hẳn đau bốn ba là đi ba đô bốn ba đô ba chôn còn phương cả đô thì tăng vay sẽ bị ba khôi bị bệnh rõ lươn bệnh chơi bị chôn tôi hỏi tôi chôn cả nhóm khôn trang bà lại khôn trang bà chụp băng ô hôi bà cài bàn với ai xây lực ô hôi đánh băng bạt bà mà có bánh bay lên thế không con bà là ba đô bốn ba đô bà sẽ về tranh pi phương sư mò hói mà cho thợ tròn bà là đá đang bao bay bằng bà lấy ba đô bốn ba đô trên xe ba thêm tròn từ từ của môi tôi đồng pi rồi đây thế bà đi sẽ bị tranh phi tròn từ hai tụ phí từ chỗ thợ xây đã bay bay cho mình bà là một tụ bay quân bà bay tôi lông của mũi bà một tụ bay tôi lông của mũi thưa ca luôn sẽ bị tranh phi tròn sẽ bị từ hai phi tròn từ chỗ cả nhám bà bao mà mình bà pi pa xê bà đi ba đô bọn ba đô trên xe ba thêm phương sư bà sử vi trên pi cái phương sư màu hói mà cho thân nọn đạc bà lành đang tao quay lộ bàn tên lưu băng xây nó hả
bà đang lột vài lơ băng xây bà là đi bà đô con bà trên xây bà đi trên phi tròn đi trên phi tròn tớ hỏi bà chỗ thọ xây tớ lươn bên trên bà lại con tráng bà bạc rồi bà tròn cho bàn bà vô bà tụ bàn tế nồi nồi bà ô hôi ba ba nơi cho bà tuột bàn ba là đi ba đô vốn ba đô trên xe ba ba là đi xử vi tranh phi cực phương xử phương phôn vì màu hói tranh cực rơi ba xài trọng ba lỗ bên tên tranh phi ba bà đi sập đi trên phi ba từ hai ba chui toàn thế ba toàn bài xây xây bay trên cực rai ba ba lát đại thêm bốn ba anh đi bật tụ bốn tôi đang phẩm mùi thêm tròn pho thêm cực phương sư xịt bà đi sập đi trên phi cho đồng phun đi từ hai phi tròn ba từ chỗ nhà xây bà lại phong phong vai lo một tên bà tra về bà đi bà đô chơi xe ba thiên phương sư ba ông muốn bà nhưng mà nhìn chơi chi phía sau ông lấy vật tụ chi phía sau ông lấy khắc la nằm bây giờ bỏ tay quạt mưa tay quạt trụ chân thì mỗi là co dương một phần ba trên cái ra ba vừa tha biệt ôi dưới nó cứ lô tay bỏ tay đây muốn bà đô chi thay Việt Nam tay ẩm rít tay mà răng tay chứ không muốn bà cho nên lô tự bỏ tiền chắc bỏ tiền còn mơ đây đặc biệt còn mơ có đặt đăng một tụ màn ấy màn có ở chu chật một cái lá cò dương tê bằng phôn và lấy suy tranh pi ba cho cả nhám bà lại cho mi bao lo bên tên bà lấy ba đô bốn bà trên xe ba bà lấy đô đạp phong vai viên bốn bà bà đi xử lý trên bị phong bà mò hai bị phong bà cho cái nhằm tròn bà lại nói bay bay băng bà lại xây bà ha ôi bà nói lột khó của môn bà nói lột khó môn ông phôn bà lấy ba đô bà đô bà tụ bốn tôi nông bỏ mùi vì chanh phía chôn tôi hãy tệ bà lê bà lê bà đô bốn bà đô chanh xe ba thiên cư phương sư bà lê sẽ vì chanh phía phung mà hai phía phung mà chô bà nhằm chôn ba phú rớt ba xe ơi ta ba bà sẽ ở chôn bà chôn vai thằng vinh bà đi ba đô bốn ba đô bà đi sử vi tranh phi chôn đã bị tụ bốn tôi làm bảo mùi phò tìm chôn phò vì tranh phi chôn chú ta có ba chỗ thằng xây bà lại xây ba tra về phật bằng bà đi ba đô bốn bầu ba đô trên xe ba bà đi sử vi trên pi phong mà hỏi pi phong trên cực răng ba đô bốn bà trên xe ba thêm tròn ok bà đi sử vi trên pi tròn vì tờ hai phía tròn chỗ cả nhằm xây ba loại phong quay chỗ thợ tròn ba ô hôi pa xê sư tiên đồng vốn ba bài xây vai chỗ thợ tròn nặng nừng ôi ba
bà mình chủ rất cần pa xe ai chôn bà ọ sơ chôn hay đang nói ọ sơ cái này bà do cái tụt bàn bà đi sử vi trên phi phong bà sử vi mà hơi phi phong mà chôn thọ chôn bay mà bên nhổ hồi bà ở đây này bật tu bẩm bơ bốn bà bẩm bơ tôi đang buồn ba bật tu bẩm bơ tôi đang buồn trên sử vi phi phong sử ba trên phi phong ba sử vi mà hơi phi phong chạy cái mà ôi ba chom tiền hai ba camera men bà lấy sự vi trên bị chôn ông phun từ hai bị chôn ba chô cái nhâm ba khôn phang khôn chai ở đâu thế khôn khôn phai nữa có bà hàng nữa khôn chang ba ở đây một tụ pram con bà pram tôi làm bẩn bà sự vi bị chôn tôi một crop tiền đi từ hai bị chôn ba từ chô thế nào ba à, toàn ba thế bà lại xây xây bay trên từ cây ở ba đây bà lấy bắt tu bà mui tôm bắp bơ thêm chôn xịt em thêm cái bông sứ sơn bà bắt tu bà mui tôm bắp bơ luôn vốn bà ni sử vi trên pi chôn tôm một cọp tiệt thằng hai pi chôn tia bà lê bà khơi tha khang chôn tu đánh bắt tu vốn bà đánh bắt tu khang bông sứ ở toàn lơ tê bốn ba cái phong tệ đánh mình tu là lại bà đi xử vi tranh pi phong bà pi khang phong sư mò hái mà châu thọ tròn bà lại đam tao bay bay băng bà đi ba đô bốn ba đô trên xe ba thêm tròn เฮ้บางคนบ่าไอ้เรื่องนี้สวีเจนปีจอนตะไคร่ปีจอนบ่าตะโจก็ย้ำบ่าบ่ายใส่ใส่ไว้รอเป็นเต้นบ่าจอนคู่ตัวเตะออกตัวเตะโอ้โหบ่าไว้โจนถนอมรถมาเวมากราวโจนตามช่วยตัวบ่าไอ้เรื่องนี้บ่าดูบนบ่าดูเชิงเซบ่าบ่ามือครอบปีใส่มันชงหน้าบ่าอันนี้สวีเจนปีพงบ่ามอฮปีพงมาโจกันยามจอนบ่าบ่าไหลดังดาวใบบ่าเลือบังบ่าดาวใบเลือบังน้องบนบ่าอันนี้บ่าโดทีมจอนบ่ากูนี่สบายนะบนบ่าเปิดจีก็คราวใครทั้งนี้บ่าสบายนะบนสมานี่บนบนบ่าบาลีสวีเจนพิจอนได้ประตูประมุ่ยตรงเปิลซิกแอนด์เซเว่นสกอร์บีประตูบ้าตะโจทนอบ้าบ่ายใส่ใส่ใบใบบังบ้าบาลีบาลดงบนบ่ายเชิงเซบากระพงสปือบ้าอันนี้สวีเจนปีพงมงคลสวีเจนปีพงมหายมาโจกันยามจอนบาลันตังตังใบออดฉลองตีบ้าอันนี้ประตูประบายดูลิมงคลบ้าประตูประบายหายบ้าทีมกระพงสปือเอทีมจอนสิกโอเคแชงลิมงคลบ้าประตูประบายตัวละมุมมวยทุกการดูลิงมงคลThank you.
bà khi một bốn bà là đi dương tu sửa ra bằng tô vô chinh khôn là nhiều bà đi sửa vi chân bì phông khăn ngập phông sử tử hỏi tư chô gà nhàm chôn bà lại nói bà vai chân chắc ra bà phì khôn trang một bốn bà là đi bà đô bốn bà đô ba để đi xử lý trên pi chọn một con trên xe ba xử lý trên pi chọn mà hỏi mà chọn cái nhám xây ba lại xây vay tu băng ba lại chọn vay phô hủy chút na phần lọc băng ôi ba phần lọc băng thông ngôn mệt tên pi chọn một con ba anh đi ba phần tu một con ba phẩm phơ tôi nằm phẩm bay Kim Jong Seven thiên cấp phong sư A. Bali Suvi chân bị chôn mau mới gặp tiệt. Ba chỉ mơ bẩn lo na thế chôn mau hỏi. Đây. Ôi ba bị chôn camera thế đấy bôn. Ba bay camera mới đi tiệt admin video chạy chun mong bôn tiệt đi ba. Camera bay off mới mong bôn ba. Nước sol mới đi tiệt off ha. Ba bay ở mũi hoàn toàn bị lưỡi đôi còn thế không bốn ba lại vô tới cro tới cro tới này ba đô môn thiên thứ ba thì vì trên pi phong của phong sư vì từ hả chùa cả nhà tròn ba lần tăng tăng bay phật băng lo bên tên ba anh ấy ba đô trên thứ ba thêm tròn ba đi sửa vi trên phi chôn trên xe ba sửa vi trên phi chôn tè phần đi ba anh đi ba đô con ba đô ba lại phông bay ba tu băng chọn cho ban ba lại đặng bao club ba cho bắt tu ở ban tê khang cặp phông sư bằng phun ba lần này ba đô bốn ba đô trên sư ba đại bắt tu cặp phông có một bay trở đây ba lần này sư vi tranh pi chọn đại bắt tu cặp phơ tôi đang cầm bay ba tôi từ ban phe cả đá sam sầm tí ấy con mỏ hói ba trên từ cây ô hôi trên mình tinh ba xây kết bằng con ba đi xử lý trên pi phung ba khang cặp phung sư ba đi xử lý trên pi phung từ hói tới chỗ thợ tròn ba lại đá bay lô bên tên ba làng cột làng nan đá khang đường tròn ba kịp ấy bốn ba chôn đá khai nông nôi ba là đi sư vi chanh pi chôn đá bật tu bẩm bơ tôi nông bẩm bay tờ đá bốn ba bẩm bơ bẩm bay nâng nâng bốn ba toàn miên khả na lang thì chả mơ thả ta chôn anh lang bàn tế mình cơ rộp này sư vi mau bị chôn ba lại xây vai ở chlong ba lại chôn giúp tu bàn tế chôn ô hôi lo bên tên ba là bật tu bầm bay smile bằng phun ba bật tu bầm bay smile a n a score ba một cụm này chôn vai là ôm bên tên ba đặt băng màu ba bật lọ băng ở chia sẻ bằng phun bật lọ băng màu lấp tên đâu ba mang cái này nè bảo โอเคบางคนบาลานี้ยังตู้สนามมันโตโปรชิงคอนทินิว
ba giờ về tranh phi chôn là bắt đầu bầm bay sma phi mà hai phi chôn tẹt bẩn lì ba sai trăng mà tẹt bẩn lì ba hai bằng vốn ba là ni ba đô chiến sĩ ba cặp phong spur ba bắt đầu bầm bay sma agent score ba bắt đầu bầm bay sma sam sẽ phải làm tí ấy bằng vốn vì từ hai tới chỗ thọ chôn ba lại đang ta ba bao bầm bay băng ba ba đi ba đô bốn ba đô chiến sĩ ba thêm chôn ok bọn bọn bà đi sẽ bị chạy đi chọn mà hỏi mà chỗ nó con trang bà con trang vai chọn băng ô hôi bà vô bình luận bàn thì bà ở đây đi bật tu bà buôn bọn bọn bà buôn tôi nó bấm bay thêm cho nay thêm cái phương spư ấy ba khơi tha khang chon nong mục mùi crop vinh hai bông bôn ba lên đây sử vi chen bị chon mau hai chen tắc răng ba mặt dơ bông bôn mặt tí ba lên đi ba đô bôn ba đô chen xe ba cung sử vi chen tắc hai tắc chôn cả nhàm chon ba lên đáng đọc bay ba khuất băng lốn ba đáng đi mò thun thun na ba ba phải chạy cái tê phinh luôn không bôn ba băng thông đã bọc một bạch băng đạch băng đã vầy ba phải chạy cái tê phinh luôn đang đi ba mua cái cứ không lên hai cái bàn đang ba này sẽ về trên bị chọn mà hết bao hủy mà lưu lên tên ba trên thật ra ôi ba khôi bị cơ vai chọn ba đi đã xây vai về với chúng bốn ba là đã xây vai rồi ba bị khang của phong spur ba rồi vi chơi bị xây tới hai tới chỗ thon đang lỗ bên tên ba lại nói bay bay băng ba rồi vi ở bàn thì ba xây đã đây mà còn lệch mà còn roi vinh ba đi ba đô chơi xe ba thêm chôn ba chỉ sai bông bốn ba thêm ba là để dây chỉ sao ông lê khla đầm bay ơi bỏ tê con mơ ta còn chuột chết cho mùi nâng ở cái lá cò mai dương một bồn ba ở con chui con trôi cái lá cò mai dương con đăng một tụ đăng xỉ ba đô một đô chẳng còn trụ chết đây một bồn vì chạy phía chôn mà hỏi mà chôn không nọ đâm bị con trang ba bài xây bay ôi ba thật lẽ một khu rứt giọt bàn ba rồi đi ba đô con ba đô trên xỉ ba thiên không sử ba hai cô nhóm ba đã tha thì bài đấy cứ ăn miên can chương cái lá cô khang na tê bông bôn ba khơi khang na lỗ khi nhóm tha thì bài tam mưa khơi bông bôn bà đi sử vi trên pi xây tự hai pi xây tự chỗ thọ ăn tăng lỗ bên tên ba lại tăng bài cho băng ba vô bộ nhật bàn tê ô hôi ba cho băng có mình nơi đây ba đang đi lỗ bên tên ba chờ mơ cho một crop mic khôi tiệt tiếng bôn ba là ni sẽ vi chân pin cho nó bắt tụ bầm bôn tôi nâng bầm bảy vi chân pin cho mà hỏi ba mà cho thợ quân trang ba bài phong bay lo bên tên ba phốt băng nồi ba phong mic crop mic ngôn na bị thôn ba bị phong ba lấy ba đô chơi thứ ba thêm cái phong spur thế bông bôn bà ai lần đi sử vi trên pi phong sư bà trên pi xây từ hai tới chỗ thọ chôn sao bên tên bà lại đang bao bộ bài băng ớt ba băng thì bà ớt ba băng bông bôn bà ai lần đi bắt tụ sma bà bắt tụ bắt bôn sma nine and nine score ba ni sử vi trên pi xây từ hai tới chỗ thọ chôn ba lại đang bóc lớp ba chỗ thọ xây ăn đầu ti ba lần đi ba đô bốn ba một tụ bầm bốn sma trên xe ba thêm chôn thế bốn ba
ឥឡូវនេះសវិចេញពីជន់មកហើយមកចូលកញ្ញាភុងបាទបាល់បោះបាទយកបានអូហូយបាទគ្រូរត់ចូលយកបាទគ្រូយត់ចូលរនតើក៏វាម្ដាយទៅផុតបាទបាទលីបាល់ដូឆេងសេវាបងប្អូនបាទបួនបាល់នេះបន្ទូចេញអូសវិចេញពីសៃបាទជាស្រ័យសវិចេញពីសៃបាទសវិទៅហើយពីសៃតាក់បលីបាទបាល់នេះបាល់ដូបងបាល់ដូឆេងសេវាធីមជន់បាទឥឡូវនេះសវិចេញពីជន់ដោយពិន្ទុ9ស្មើមកឲ្យពីជន់បាទចេញទៅក្រៅបាទចេញបន្តិចដល់ខាងក្រោយនេះបងប្អូនបាទបាទអត់ទៅណាឆ្ងាយទេបាទឲ្យពិន្ទុក៏ឃើញថាដេញគ្នាបាទបណ្ដេញគ្នាឥឡូវស្មើហើយបាទឥឡូវនេះសវិចេញពីសៃទៅហើយពីសៃទៅចូលកញ្ញាំបាទបាល់ឲ្យណយណយបន្តអូយបាទបាល់ឲ្យសៃសៃវាយអត់ឆ្លងខ្លួនឯងបាទលាក់ខ្លួនឯងសៃបាទអូយមិញបាល់ណយធ្វើអត់ស៊ីឲ្យសៃវាយលាក់ខ្លួនឯងទៀតបាទបាល់នេះបាល់ដូបងប្អូនបាទឆេងសេវាធីមជន់បាទមិញបាល់មិញថាខាងកំពុងស្ពឺបានបន្ទុះអើយបងប្អូនបាទធ្វើអត់បានទៀតបាទនេះបាល់ដូបងប្អូនបាល់ដូបាទនេះសវិចេញពីបាទចេញពីជន់បងប្អូនបាទបោះឲ្យពីជន់ទៅក្រៅទីបាទបាទជន់ខួយសវិច្រើនបងប្អូនបាទខួយសវិច្រើនណាស់ជន់ពីធុំហើយមេងលីបាយមីងលីលើសវិទៅហើយបាទទៅចូលធ្នាក់ជន់បាទបាល់ឲ្យដើកបោបាទបាយមកទី2នាទី3នាទីឲ្យចាំចុចសាប់ស្ការបាទបាល់ឲ្យសៃសៃវាយបងប្អូនបាទវាយផុតបាំងណយហើយនឹងចន់អូណយហើយដើកហេបងប្អូនបាទនេះសវិចេញពីសៃបន្ទុកនៅ9ស្មើបងប្អូនណាញ់ឯណាញ់ស្គរបាទសវិចេញពីសៃចាំមើលទៅបន្លោះណាទៅហើយទៅចូលធ្នាក់ចន់បាទបាល់ណយណយវាយបែកបាំងបាទបាល់នេះបាល់ដូបងប្អូនបាល់ដូឆេងសេវាអូខេបាល់នេះដូដាក់គរិតវាយសវិថៃបាទសវិចេញពីគរិតបាទតាក់ពលីបាទបាល់នេះបាល់ដូបងប្អូនបាល់ដូបាទខាងចូលនោះបានសវិទៅខូចបានសវិទៅខូចបងប្អូនបាទខូចសវិច្រើនមែនទែនបាល់នេះសវិចេញពីសៃបាទសវិទៅហើយពីសៃតាក់ពលេវិញបាទឥឡូវបាល់ដូបងប្អូនបាល់ដូបាទឥឡូវដាក់គរិតវាយសវិបងប្អូនបាទបាទមើលមើលគរិតមកគ្រាប់នេះខូចទៀតទេបាទឥឡូវនេះសវិចេញពីគរិតមកហើយមកចូលកញ្ញាំខុនឆាងបាទបាយភុងវាយជាប់បាំងអូហូយបាទជាប់បាំងណយណែនបាទឥឡូវនេះពិន្ទុ10បងប្អូនបាទ10ទល់នឹង9ធីមជន់ថែនធីមកំពុងស្ពឺណាយបាទសវិចេញពីគរិតមកមួយគ្រាប់ទៀតបាទមកហើយមកចូលថ្នាក់សៃបាទបាល់ឲ្យភុងមួយគ្រាប់ទៀតបាទអូហូចូលដាក់ថ្នាក់អត់តន់បាទភុងវាយទៅលឿនមែនទែនបាល់នេះបាល់ដូងបួនបាល់ដូបន្ទុក9ត្រង់10ឆេងសេវាកំពុងស្ពឺបាទតែថាលូតសវិចេញពីសៃបងប្អូនបាទ
bởi vì tranh pì xây từ hai từ chỗ thợ chôn ba bà lại đang đang bao một bài bằng ba lý ba đô trên xe bao một con bà lý sẽ bị tranh pì của đất màu hai ba trong cái lái trang kia bị trang kia ba bài xây xây ba trao về lô bên tên ba một crop này thung ngôn nạp xây ba ở đây ba đô phun ba đô trên xe ba phun spư ba là đô đã phun bay xây với những ba đô đã phun ba xây và xây đã phun với mới mà chẳng là đấy phun ba ba đi xây với trên phun từ hai chốt cái nhám chốt ba là chốt bom một rồi ba vô một tụ ban tê bà ơi xây ba vô một tụ ban một phun ba một tụ đọc mà ten and ten score ba ba lô thun thun để tranh sự vi thay trả sao bằng vốn ba vay sự vi thay cho bàn sự vi tư thun thun nó chưa nợ lao lô thu lô ba lấy cái lá cô sầm rạ nhâm tắc độ sau và chạy cái tên sân bằng vốn ba đi sự vi tranh pi phong ba khang gặp phong sư là một tụ đập mà từ hai tới chỗ thu nợ đang ba lấy đang đang bay lo bên tên ba che bằng ba lý ba đô bốn ba đô trên xe ba ba lần đi sự việc trên phi khu rớt mà hỏi mà cho cả nhà khuôn phan bài phong phong bài ba chỗ thợ khu rớt ô hôi thơ từ bốn ba thơi ba trơ từ bốn bốn ba lần đi ba đô trên xe ba ba đây sẽ phía trên phía phong của bốn ba phần tư đọc mà từ hai tới chỗ cái nhằm chôn ba bài nói nơi bao cân nâng ô hôi ba lên đi phần tư đọc môi bốn ba đọc môi tôi lọc đọc ba phần tư đọc môi tôi lọc đọc một bốn ba khơi tha khang phong sư lương một cơ đọc bốn hai không bốn ba giờ về tờ hai ba tờ chỗ thu nợ cho nó đây ô hôi ba ở đây bắt tu đọc pi muốn bắt đọc pi ba bắt tu đọc pi tôi lòng đọc ba lơ sầm rạ số nông bốn ba sầm rạ nhằm tận tịch sơn ba li dương tu sơn nam bắt tu bốn ba ở đây giờ về trên tịch phong tờ hai tờ chỗ cái nhắm cho nó đây thì ba bắt tu đọc bay muốn đọc bay ba chạy anh sẽ vi thay ba bắt tu đọc bay đọc một bốn đọc bay đọc ba đi ba đô đã cho mặt về mình ba giờ vi tơ một cơ tiết chỉ cho thợ cho ở chỗ thợ ba lo ô hôi đang bay lo mình tên ba ba sự vi thay tư si bầm man cọ bơi một con bà là đi đã chôn vay sự vi với một con bà đã chôn và tụ đọc bay bà đó một bà đọc bay đọc bà là đi sự vi trên bị chôn mò hai bị chôn mà chôn thợ xây ba lại phung vay lo mình tên ba ôi lo mình tên bị phung bà là đi ba đô bốn ba đô bà đi sẽ đi trên phi phong một bốn bà sẽ đi tờ hai tờ rau ba trên bàn hai một bốn ba sẽ đi thay phong đi lo bên tên một bốn ba tờ cái lạch ba xí mát phi crop cho cái này bà đi sẽ đi trên phi chọn bỏ hai phi chọn mà cho cả nhà con trang bài phong bay cho bằng này bà đi tụ đọc môi đọc bay một bốn bà thì cái phong sư sơ thiên and thêm chọn 11 ba bắt tu đập môi đập bảy ba sư vi chân pi chọn bao bị crop tiết cho thân họ khôn phan ba lại khôn phan bay lo bên tên
ôi ba đầm mi vai trò lo nè ba đi ba đô bon ba đô trên thế ba ba đi sẽ vi trên pi không từ hai ba cái chỗ mà ba ở nơi thì ba lấy một tu đọc buồn và hai một ba đọc buồn ba một tu đọc buồn đọc mùi ba là đi sự vi trên khi bốn hai từ một đầu tiên từ hai từ chỗ cái nhắm nói ba lại nói ba thật năng ba sẽ ba hai ba là đi chơi chấm nét ban thật khang của phương spương vô bà xong sức ban xâm rạch ba đọc vật tu đọc pram tơ nâng đọc mùi ok everyone the winner team của phương spương and score 15 and 11 và ok một con bà bye bye và chúc nhân là ca khai một con.